Kuv lub neej kev ua neej nyob 16 lub xyoos kuv pw tsis tau ntxeev tiaj ib zaug, yuav tsum yog pw khwb rwg thiab pw ua ntsais. Pw ntxeev tiaj vim thaum nws los mos kuv ces nws los pos qhov ncauj ua rau koj yeej ua tsis tau pa, yeej txom nyem kawg nkaus li. Es lub sij hawm peb txog Amelikas teb no lawv zoo siab hais tias zaum no dim lawm tiag tiag, nws caum tsis tau li lawm. Mas kuj xav tias ntshe yuav dim lawm tiag tiag, tab sis peb tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no kwv yees li ntawm ob lub xyoos ntau xwb, nws kuj tuaj nrhiav tau caum tau nyob rau teb chaws Sheboygan, Wisconsin. Yog li ntawd muaj ib hmo nws cia li nrov rhuav rov qab los ces kuv paub hais tias yog lawm lauj. Rov qab los tsim txom kuv hnyav heev li, tus ua rov qab txom nyem heev. Qhov kuv txhawj tshaj thaum tsav tsheb los nws muaj peev xwm yuav ua kom koj tsaug zog tau, ua kom koj tsis nco qab, ua rau koj tsav tsheb tsis ncaj kev. Qhov no yog qhov kuv txhawj tshaj. Yog li wb ob niam txiv kuj tau txhawj heev, kuj tsis pom qab ua li cas. Lub sij hawm ntawd peb kawm ntawv kuj muaj cov ntseeg Vajtswv, peb nyob ua ke mus kawm ntawv mus los los, kuv thiaj tau piav kuv zaj kev nyuaj siab ntxhov plawv no. Ces kuj muaj ib tug phooj ywg nws kuj tau hais tias, yog koj los ntseeg peb tus Vajtswv tiag tiag mas peb tus Vajtswv muaj hwj chim yuav pab tau rau koj. Yog li txij li lub sij hawm ntawd wb ob niam txiv thiaj tau los sab laj thiab poj niam los kuj nyuaj siab heev. Yog li lub sij hawm ntawd nyob rau lub zos Sheboygan kuj tsis tau muaj cov ntseeg, kuj muaj 800 Hmoob tuaj nyob rau hauv thiab xwb. Yog li wb thiaj li tau txiav txim siab hu cov kev txwj laug uas lawv yeej ntseeg Vajtswv teb chaws Thaib teb chaws Nplog, lawv ob peb tug lawv thiaj tau tuaj lawb dab, muab nyiag dab xwm kab, muab tej yam yus ntseeg lawb pov tseg tag lawm. Lub sij hawm lawv lawb tag lawv tsuas hais rau wb hais tias muaj dab tsi no ces thov Vajtswv xwb. Yog li ntawd lawv rov qab mus tsev tag lawm, hmo ntawd peb tau pw thiab nyob kaj siab lug tsis muaj ib yam dab tsi, zoo siab hais tias nim no Vajtswv pab lawm. Ces yog li ntawd, dhau li ntawd hmo thib ib thaum lawv tuaj lawb dab tas ces ntsiag to tsis muaj dab tsi. Tab sis hmo thib ob ces thaum lub sij hawm pw txog ib tag hmo los peb nyob nyob lig peb mam pw, ces kuv caws ib lub moo nyob rau ntawm kuv ib sab kom tag kis tsa yus thiaj sawv tau mus ua dej num. Lub sij hawm poj niam me nyuam pw thiab kuv mus pw, me nyuam tsaug zog tag poj niam tsaug zog kuv qhaum cev pw kiag xwb ces nrov rhuav los li lawm ntag, rov qab nrov rhuav los li lawm. Txias zias ces yeej ua rau kuv ib ce tuag tag, kuv yeej tsis muaj zog li. Ces kuv tawm ib co hws txias txias xwb ces lub sij hawm ntawd ua rau kuv tsis pom qab hais li cas. Tab sis thaum lub sij hawm hmo lawv tuaj lawb dab lawv tsuas hais tias thaum muaj dab tsi ne ces thov Vajtswv xwb. Yus yeej tsis paub hais tias yus yuav thov Vajtswv li cas, tus Vajtswv ntawd yog tus zoo li cas, yuav cas muaj hwj chim pab tau rau yus. Vim neeb yaig los twb kho tsis tau. Dhau li ntawd los kuv twb yog ib tug ua neeb, kuv twb yog ib tug muaj dab neeb, kuv twb siv ntaj neeb tua los yeej tua tsis yeej li. Kuv yeej txhawj tej no heev. Es yog tuaj lawb dab es tuaj lawb li ntawd tas xwb mas yus yeej tseem haj yam txhawj rau qhov tias tsis muaj ib yam yuav nthe yuav haib, tsis muaj ntaj vuab txhib li yav qub yus ua los lawm li. Es yog li yuav ua cas yeej. Lub sij hawm ntawd thaum ib tag hmo ntawd dab rov qab los mos kuv ntawd ces kuv yeej ib ce tuag tag, kuv yeej nti tsis tau li lawm. Ces lub sij hawm ntawd kuv thiaj li xav rau kuv lub siab tias lawv twb qhia li ntawd ces cia kuv noog Vajtswv li no. Kuv nti tsis tau, kuv qhov ncauj txhav tas los xij peem, tab sis kuv hauv kuv lub siab xav li no thiab kuv noog Vajtswv li no hais tias, Vajtswv, yog muaj koj tiag tiag no thov koj pab kuv, niag dab los tsuas kuv lawm. Tib lub sij hawm thaum kuv tias Vajtswv, yog muaj koj no thov koj pab kuv, dab los tsuas kuv lawm, thooj txhij lub sij hawm ntawd nrov npoog npaum nkaus ib lub laj npawj tawg tuaj. Kuv xav tias tsev ya tag thiab ntshe peb raug tag li lawm. Ua rau kuv zoo nkaus kuv tawm plaws hauv lub pas dej los txog kuv muaj zog kiag. Kuv mam plhws kuv ib ce los tsis hnov mob qhov twg, kuv mam ntsia ntawm kuv ib sab lub moo los nws tseem cig liab ploog. Kuv tig rau nram poj niam, poj niam nws tsaug nws zog, tig sab nrad ntsia nram lub txaj me, wb niag ntxhais nws pw nws nrad tsis muaj ib yam dab tsi. Kuv mam xam ub xam no ua tus mem muj qus ua fem feeb, kuv sawv los zaum ua tus mem muj qus ua fem feeb tsis paub ua cas, xuas qhov twg los qhov ua nim no tsis muaj dab tsi. Ces kuv cia li rov qab pw ces cia li tsaug zog ib hmos kaj ntug, zoo siab heev li tsis muaj ib yam dab tsi li lawm. Kaj ntug rov qab mus ua hauj lwm ib hnub rov qab los txog tsev. Los pw hmo thib peb yog hmo xu thaib ntawd, lub sij hawm rov qab txog lub sij hawm nyuam qhuav qhau cev kiag pw xwb nrov voog rov qab los, tab sis kuv paub tias thawj hmo thib ob ntawd Vajtswv tau tua hnyav. Yog li hmo thib peb ntawd nws los teg los txog nraum zoov, nyob rau sab maum kaum muaj ib lub niag post nyob rau sab nraud, muaj ib tsob ntoo siab siab tuaj ntawd, ces kuv paub tias nws los txog ntua nraud nrov khuav los nraud lawm xwb, kuv hnov nrov khuav los xwb ces kuv ib ce txias tas li lawm xwb. Ces kuv nco dheev txog tias nag hmo kuv twb thov Vajtswv pab mas hmo no kuv yeej thov Vajtswv tib yam nkaus. Ces kuv tsuas hais tib lo tias Vajtswv, niag dab los lawm, thov koj pab no. Ces npaj ntawd nrov ib teg rov qab tuaj mus ces nrov loj tshaj plaws thawj nim no hmo thib ob ntawd thiab. Kuv xav tias zaum no ntshe xyoob ntoo vau tag, vaj tse vau tag, ces ntshe peb lwj tag los yog ua li cas lawm. Ces kuv qhib kiag qhov muag, kuv xuas kiag kuv ib ce, ntsia kiag poj niam nws pw, nws ntsia me nyuam nws pw, nws ntsia kuv lub moos chig nws liab ploog. Ces kuv xam qhov ub qhov no tsis muaj dab tsi, ces kuv ntseeg siab tias yog Vajtswv tau pab kuv lawm tiag tiag. Ces hnub wb los ntseeg Vajtswv tsis nco hnub meej lawm thiab, yog hnub lub xyoo uas nim no 1984 thaum lub 9 hlis. Yog li no Vajtswv tau pab kuv tau dim ntawm tus dab uas tsim txom kuv los tau 16 lub xyoo. 16 lub xyoo no ua neej nyob yeej tsis muaj kev cia siab rau qhov twg lawm. Txiv neeb txiv yaig tuaj pab los yeej pab tsis tau, yus rov qab siv tej dab neeb, siv ntaj vuab txhib ntawd coj los pab los yeej pab tsis tau li ntag. Thiaj paub meej hais tias dab nws muaj hwj chim, nws tawm tsam yus, nws tsim txom yus txog qhov nim no yuav coj yus mus nyoos tiag tiag li ntawd. Kuv ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv tau cawm kuv dim lawm ntag. Vajtswv tau cawm kuv dim 1984 thaum lub 9 hlis los mus txog rau niaj hnub tam sim no tau 22 xyoos ntau no. Kuv pw ntxeev tiaj los kuv pw tau, nyob hauv tsev los kuv tau luag. Yav 16 lub xyoo yav tod kuv ib leeg kuv yeej tsis tau luag. Yog yuav piav txoj kev tsim txom kuv ib ntus dhau ib ntus mas piav tsis tas li, tab sis kuv tsuas piav qhov me me hais tias dab Ntxwg Nyoog tau tsim txom kuv nim no 16 lub xyoos ua txoj kev tsim txom, Vajtswv tau pab kuv dim lawm tiag tiag. Qhia rau peb kwv tij neej tsa sawv daws muaj Vajtswv tiag tiag, nim no tsis yog hais tias peb lam hais. Ntau leej ntau tus yuav xav tias tsis muaj dab, tab sis kuv qhia rau peb sawv daws hais tias dab los muaj. Kuv yog ib tug muaj dab neeb, yog ib tug paub hais tias muaj dab neeb, yus kuj xav hais tias zaum no ib co dab neeb no zoo npaum no yuav pab tau yus, siv los yeej tsis pab yus li. Tab sis txij hnub los ntseeg Vajtswv lawm, Vajtswv pab dim lawm tiag tiag. Kuv ua Vajtswv tsaug thiab muaj kev cia siab rau txhua tus tas kev cia siab. 16 lub xyoo kuv yeej tsis muaj kev cia siab rau leej twg li lawm. Tiam sis txij hnub kuv los nrhiav tau tus Tswv Yexus, tus Tswv Yexus tau cawm kuv thiab pab kuv dim nyob rau txoj kev kaj siab tau 22 lub xyoo no. Kuv ua Vajtswv tsaug thiab qhuas Vajtswv tus uas nim no tsim ntuj tsim teb, tus uas tsim peb noob neej tiag tiag, nws yeej hlub peb kawg li. Yog li kuv zaj lus nim no txog Vajtswv tau cawm kuv muaj li no xwb. Tshuav ntau yam kuv lub neej uas nws txij thaum kuv yug los txog rau tom qab no txoj kev tuag tau tsim txom kuv yog tag nrho 13 zaug, tiam sis ib zaug twg hais ces yuav ntev. Kuv tsuas hais txog qhov Vajtswv tau pab kuv dim ntawm tus dab Ntxwg Nyoog no lawm xwb. Ua Vaj tsaug thiab thov no qhuas Vajtswv mus ib txhis thiab thov Vajtswv foom pub rau txhua tus, txawm yog muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv los tseem muaj Vajtswv pab li uas Vajtswv twb pab rau kuv lawm thiab. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau sawv daws.